Production. Riɛc wun lueel piny ë ɣiëëda. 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 Madiŋ Awil nhiaar, Madiŋ Awil nhiaar, boi ŋic röör, boi ŋic röör, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, Madiŋ Awil nhiaar, Madiŋ Awil nhiaar, boi ŋic röör, boi ŋic röör, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, Madiŋ Awil nhiaar, Madiŋ Awil nhiaar, boi ŋic röör, boi ŋic röör, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, Madiŋ Awil nhiaar, Madiŋ Awil nhiaar, boi ŋic röör, boi ŋic röör, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil. Riɛc wun lueel piny ë ɣiëëda. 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 Madiŋ Awil nhiaar, Madiŋ Awil nhiaar, boi ŋic röör, boi ŋic röör, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, Madiŋ Awil nhiaar, Madiŋ Awil nhiaar, boi ŋic röör, boi ŋic röör, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, Madiŋ Awil nhiaar, Madiŋ Awil nhiaar, boi ŋic röör, boi ŋic röör, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, Madiŋ Awil nhiaar, Madiŋ Awil nhiaar, boi ŋic röör, boi ŋic röör, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil, tiŋ arɛɛr Madiŋ Awil. Lino Production. Alɛn Deŋ Ciɛr Mayɔm Rop. Anun Deŋ Ciɛr Mayɔm Rop. Yen Deŋ Ajat Ciɛr Mayɔm Rop. Anun Makɔl Ciɛr Mayɔm Rop. Mayɔm wun Malual Wac. Alëŋ Aduaŋ wun Malual Wac. Ɣok abɛɛr cï duŋ, ɣok abɛɛr cï duŋ, ɣok abɛɛr cï duŋ, tiɔm Deŋ nhial. Riɛn guɔ juk päl ku ɣɔŋ ë panda, riɛn guɔ juk päl ku ɣɔŋ ë panda. Wek athiëc ë ŋɛc ë luel baai, kën Mayar bänyda. Uganda, Kiir Mayardit. Bɛ̈ny alueel wek baai, ku alueel wek tarik dan dïït baai. Lueel wek tarik dan dïït baai. Ɣɛn Aŋɔn Makuei wën Arun Luai Gɛɛt panda. Awan awan panda, awan awan baai thiek, awan awan. Pandït cɔl awan baai thiek, cï rin kuur, ku cï rin kuur Nhialic. Awan ni can ni nyal, ku awan ni mɔn ni riŋ, ku jɔ kɔl Mayuën, ku ya wan cɔl, ya wal wadet, rube, rube, wek lɔl ku agar, ku ayen dït. Ku ye lueel agawan rɔt ke ye det, awan riɔl kuur, ku riɔl ŋuny ŋowe, ku riɔl kɔn malɔu raan dïït ye. Ariɔl nyal, ya malɔŋ tuŋ mɔr kua okoor, ŋɔri der wede, mɔr kua okoor, ŋɔri der wede. Ye wun awan den cït mɔr Maria, aye piuc galam cït rɛɛr awanda, diktor thibi cït rɛɛr awanda, aye lueel akawan rɔt ke ye det, awan riɔl kuur, ku riɔl ŋuny ŋowe. Raan cuk tɔ piny, këriëëc ëbën cuk pol ke ye guiir baai. Ai gak rial akuɔl lɔ pith, ke cuk gam ke ye guiir baai. Bäny kua wok awil makan pur ïrap, cï liu, wok apur wok nhiɔl bï piny gut. Jazira dït, na ya pur makan ku luak, jam ŋö baai cït kën Amerika. Tëde kan en cï wok salam da kali, kam po ben ben, wok tiaad mara. Tëde kan en cï wok salam da kali, kam po ben ben, wok tiaad mara. Mr. David Pachong Madiŋ. Mr. David Pachong Madiŋ, the original Sudanese and the Little Dove School promoters. Ha ha, ha ha. Beledi, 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 watani, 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 watani المليان بكل أنواع المواسم في دنيا، فيها ذهب وفيها الفضة، فيها البترول بأكثر كمية، في حيوانات في كل. يا دنيا ما شفتني، أنا أصلي سوداني، بالقضية أنا سوداني، بالعادات والتقاليد، كل شيء فيني سوداني، والبيقول أنا Alam Junub akanyal. Ya jɔŋ nyɔl bɛ̈ny bä jiëër jɔt alam Junub nhial ë nïn wala jɔk röör abuk dhil ënë paan. Alam Junub akanyal. Ya jɔŋ nyɔl bɛ̈ny bä jiëër jɔt alam Junub nhial ë nïn wala jɔk röör abuk dhil ënë paan. Alam Junub akanyal. Jɔŋ nyɔl bɛ̈ny bä jiëër jɔt alam Junub nhial ë nïn wala jɔk röör abuk dhil ënë paan. Alam Junub akanyal. Abiɛi de dem röör, abiɛi buk luel daŋ, yak Junub thok aŋuɔt wɛl abuk lueel, jɔt ku alam nhial aŋuɔt wɛl abuk lueel. Ya jɔŋ nyɔl bɛ̈ny bä jiëër jɔt alam Junub nhial ë nïn wala jɔk röör abuk dhil ënë paan. Alam Junub akanyal. Tën näk nyɔŋ de thak, en bɛ̈ny baai ë lɔ, ku lueel ë Nhialic, Nhialic wäär kony wok en tiɔmda. En ë wɛ̈i de tim röör, en tiɔm wäär kuɔn thɛɛr jam de Nhialic, en näk thɔn adït, en bɛ̈ny baai ë lɔ, ku lueel ë Nhialic, Nhialic wäär kony wok en tiɔmda. En bï wɔ yɔm thïn, en tiɔm wäär kuɔn thɛɛr jam Diktor Jɔn. Yen näk thɔn ajïth, en bɛ̈ny baai ë lam, ku lueel rin ke Nhialic, Nhialic wäär. Oh God, we praise and glorify you for your grace and wɛ̈t Nhialic, na nɔŋ raan dït Nhialic ka bï wɛ̈tda bï liu thok. Bï wɔ biɔ̈ɔ̈c löŋ ben wɔ gɔl. Lë bäk lueel. Ee yïn tök yïn ke Baba de Wɔ thiɔ̈ŋ ë jɔŋ dït dun abiɛɛr dït dun piath Kërtho Bɛ̈ny. Raan ye diɛɛr ye man yen acie diɛɛr piny, ku acï abel tam piny. Piny riääk acï jiɛɛm juëc buk tem röök ɣöt dak nïïm. Tiɔm dïkda bä wël piɔ̈u kï rok jai. Piny daru ku ye guɔm, piny daru ku guɔm nyin ë. Ɣok ka tɔŋ cï bï lëu piny cï jiɛɛm juëc ë riääk baai. Gäräŋ de Nyabiöör, yïn wën Nyabiöör da tem. Yïn cuk leec wek Deŋ në nhial, ku kï de mi ya wan cä wan ke lok baai kony. Bäny kï wïc ka muk baai, bäny kï wïc ka muk baai. Gäk ciëŋda Kiir Mayar, gäk ciëŋda Kiir Mayar. Ku kï ka dut amiɔl piny. Gäk ciëŋda Kiir Mayar, gäk ciëŋda Kiir Mayar. Ku kï ka dut amiɔl piny. Kë dut Kiir Mayar na lei kuɔl kɔ̈k bï wɛɛr baai. Kööl dït yɛn ke gäk wän ka cuk ke baai mïth yiic, ku kök lueel acie baai dik. Kööl dït yɛn ke gäk wän ka cuk ke baai mïth yiic, ku kök lueel acie baai dik. Piny dït ë kuur ë, piny dït ë kuur da kuɔŋ, piny dït ë kuur nyon mok, kë cï la tueŋ ka ye kuɛl lëu. Piny dït ë kuur ë, piny dït ë kuur da kuɔŋ, piny dït ë kuur nyon mok, kë cï la tueŋ ka ye kuɛl lëu. Yen nöm da col awɔŋ wɔŋ. Bäny kï wïc en jai jai ba kiak da cök ku baai piny. Yen nöm da col awɔŋ wɔŋ. Bäny kï wïc en jai jai ba kiak da cök ku baai piny. Orit bäny ë ja baai nuɔɔ. Ke kënë luel ka buk pul, ku luel däŋ ka buk nyop. Yen nöm da ɣɔk ë thiëc, wä jiëŋ da ɣɔk ë thiëc, piny da Junub le cien wala tueŋ ë. Mundan meth pac kuedhiɛ wee. Mundan meth pac kuedhiɛ wee, kiöc mi ɣɔk ë thiëc thïn. Orit bäny ë ja baai nuɔɔ. Ke kënë luel ka buk pul, ku luel däŋ ka buk nyop. Wunda ka cäŋ cï thou mal, wunda ka cäŋ cï thou mal, wun cï gan nun ke wïn tueny. The $1 million song. Wun cï deŋ acie thiaar de bänyin. Ajak Bor Makuei. Cieŋ ayum alual acie liu wei. Bä wor nyin ni baŋda na yaŋ amu biör wala. Ku jɔk acie tɔc. Wun nɛn ni wun aŋic ka muriɛɛr wulam dɛn ka kun malual kuarɛ puɔt. Wathi karula ya bï lëbɛ, idiɛɛdi kuacin de liu ka wundɛnɛ. Ayöŋ yɛn ɣo man wunda wun thiɔŋ kar kuriɛrɛ ke wundɛnɛ ka jaŋ ɣɔn mariarɛ. Ku jɔ ciëŋ nhial. Ayöŋ yen ë wo cɔl Nhialic bï wa mat, ku riɛɛr ë kërë wundɛn ë wun thiɔ̈k wa bɛ̈n ë. Ayöŋ Anyaŋ Agut bï wa thïn riɛɛr acie jal. Aye ku jiëc Magɔ̈u ca rut ë kɔc wuɔ̈r nyïn ë röt thiëëk. Amuk gär wɛlɛn ku many aber andiɛ. Pɔ̈r ë rɔm ayen ë kɔc bia buɔi acɔl acieŋ nhial. Ayöŋ yen ë wo läŋ Nhialic bï wa mat, ku riɛɛr ë kërë wundɛn ë wun thiɔ̈k wa bɛ̈n ë. Magɔ̈u ca rut ka kɔc wuɔ̈r nyïn ë röt thiëëk. Amuk gär wɛlɛn ku many aber andiɛ. Kööl ë rɔm ayen ë kɔc bia buɔi acɔl acieŋ nhial. Ayöŋ yen ë wo cɔl Nhialic bï wa mat, ku riɛɛr ë kërë wundɛn ë wun thiɔ̈k wa bɛ̈n ë. Ayöŋ Anyaŋ Agut bï wa thïn riɛɛr acie jal wundɛn. Dhïn wa kua yuɛɛn ë, ë nyuɔɔn tuur andiɛ. Wun cï deŋ acie thiaat ka thok ke raan athɔɔr acie. Ana wël ë buny acï bï bɛ dhil ë ka gun maluɛl wa. Ku thiɔ̈ŋ wa ku löŋ ë diëër andiɛ math. Ao thöŋ ë cï yen ë riɔ̈ɔ̈c division commando. Kan juk man acie tɛ̈c abënin. Dhïn wa kua yuɛɛn ë, anyuɔɔn tuur andiɛ. Wun cï deŋ acie thiaat ka nyin, ke raan athɔɔr acie. Ana wël ë buny acï bï bɛ dhil ë ka gun malual wa. Ku thiɔ̈ŋ wa ku löŋ ë diëër andiɛ math. Ao thöŋ ë cï yen ë riɔ̈ɔ̈c division commando. Kan juk man acie tɛ̈c abënin yök. Dhïn wa kua yuɛɛn ë, anyuɔɔn tuur andiɛ. Wun cï deŋ acie thiaat ka thok ke raan athɔɔr acie. Ana wël ë buny acï bï bɛ dhil ë ka gun malual wa. Ku thiɔ̈ŋ wa ku löŋ ë diëër andiɛ math. Ao thöŋ ë cï yen ë riɔ̈ɔ̈c division commando. Kan juk man acie tɛ̈c abënin. Mama nyin ja lɔc. Agur ë jal alɔŋ ë dur. Magɔŋ lëŋ dït. Jɔŋɔr ya cä jun acie. Ca nɔm lɔ yul ke cɔn Abiria. Mama nyin ja lɔc. Agur ë jal alɔŋ ë dur. Magɔŋ lëŋ dït. Jɔŋɔr ya cä jun acie. Ca nɔm lɔ yul ke cɔn Abiria. Lɔc ë ŋɛɛt. Dhïn wa kua yuɛɛn ë, anyuɔɔn tuur andiɛ. Wun cï deŋ acie thiaat ka thok ke raan athɔɔr acie. Ana wël ë buny acï bï bɛ dhil ë ka gun malual wa. Ku thiɔ̈ŋ wa ku löŋ ë diëër andiɛ math. Ao thöŋ ë cï yen ë riɔ̈ɔ̈c division commando. Kan juk man acie tɛ̈c abënin. Ɛn gut Bor tau, ɛn ŋe tau rakï yɔ̈ɔ̈c, Gɛrɛŋ cɔl liŋ böi. Cä ŋɔ̈ɔ̈r ë mal en maŋa dhor nyan päl yau dhor role model nyan ayuŋ. Bɛ̈ny kɔ̈k ke thuëëŋ abɛ̈ŋ cït wek, nyan wun ë Madiŋ akɔ̈k mal en nɔm. Yöŋ ɣööt yen alɛŋ nhial Gɛrɛŋ ageer, tïŋ wut ke ŋɔ̈ɔ̈r wun ciëër. Bɛ̈ny kɔ̈k ke thuëëŋ abɛ̈ŋ cït wek, nyan wun ë Madiŋ akɔ̈k mal en nɔm. Cä ŋɔ̈ɔ̈r ë mal en maŋa dhor nyan päl yau dhor role model nyan ayuŋ. Bɛ̈ny kɔ̈k ke thuëëŋ abɛ̈ŋ cït wek, nyan wun ë Madiŋ akɔ̈k mal en nɔm pan rɛɛc ke jɔu. Nyïïr ke wun Ayuel Magär ke nhom arɛɛtdiɛn ë dhuëëŋdiɛ̈. Abï aluŋ kiir kën alamde, bä ku tɛ̈ɛ̈u ye jiɛɛric. Abï acol Madiŋda kɔ̈k kën kuën dhuëëŋ diäär jɔ piath cä lath. Jɔ tuŋ piath tuc rac yen marɔl, kën adun Malöŋda Ayuel kueer ɣɛɛr jɔ pan dït. Naŋ piɔ̈n nyïïr ke nya piny, wun adut wun nyan ŋuëër wun jɔ thiaŋ ke lɛc. Ala ka bï dhuɔɔr ka rial bïŋ diäk, tiɛŋ tɛ̈n ku ye tiɛŋ tɛ̈n akuur wa. Tiɛŋ lon abuk nyan deŋ abëër adhëŋ nhiaar kuat ëbën. Agɛɛr wun dau tiɛŋ ŋɔŋ ë miriat. Piny loor nyan nya piny ku caar agäth thok mɛn adhëŋ abï dɛɛr bɛ piny miäk. Naŋ piɔ̈n nyïïr ke nya piny, wun adut wun nyan ŋuëër wun jɔ thiaŋ ke lɛc. Ala ka bï dhuɔɔr ka rial bï tiɛŋ tɛ̈n ku ye tiɛŋ tɛ̈n akuur wa. Tiɛŋ lon abuk nyan deŋ abëër adhëŋ nhiaar kuat ëbën. Agɛɛr wun dau tiɛŋ ŋɔŋ ë miriat. Piny loor nyan nya piny ku caar agäth thok mɛn adhëŋ abï dɛɛr bɛ piny miäk. Naŋ piɔ̈n nyïïr ke nya piny, wun adut wun nyan ŋuëër wun jɔ thiaŋ ke lɛc. Ala ka bï dhuɔɔr Agɛɛr wun awë cieŋ ŋɔŋ ë mïrak piny loor nyan ë nya piny ku caar agäth thok mɛn adhuëŋ abï dɛɛt tɛ̈ riaŋ ya kuany jɔk wun dïn kɛŋ ator wun gɔm alë yɔk alë yɔk. Raka kuany jɔk wun dïn kɛŋ dït dïn jɔl ariaŋ alë yɔk malek. Raka kuany jɔk wun dïn alë yɔk alë yɔk. Mariar jɔk wun wël wël cï mi. Raka kuany jɔk wun dïn ariaŋ lë ke wun gɔm mɔri nyan ator malek. Alë yɔk kuany jɔk wun dïn kɛŋ mariar jɔk wun wël wël mɔri nyan dek na malek. Raka kuany jɔk wun dïn kɛŋ ator wun gɔm alë yɔk alë yɔk. Mariar jɔk wun wël wël cï mi. Kenya piny, wun adut wun nyan ŋuëër wun jë thiaŋ ke lɛc, alë ke bï dhuɔɔr ka rial bïŋdia. Tiɛŋ tɛn ku ye tiɛŋ tɛn akuur wa. Tiɛŋ lɔ na buk nyan deŋ aber adhëŋ nhiar kuat ëbën. Agɛɛr wun dau cieŋ ŋɔŋ ë mïrak piny loor nyan nya piny ku caar agäth thok mɛn adhuëŋ abï dɛɛt bɛ bei miäk. Naŋ piɔ̈n nyïïr Kenya piny, wun adut wun nyan ŋuëër wun jë thiaŋ ke lɛc, alë ke bï dhuɔɔr ka rial bï. Tiɛŋ tɛn ku ye tiɛŋ tɛn akuur wa. Tiɛŋ lɔ na buk nyan deŋ aber adhëŋ nhiar kuat ëbën. Agɛɛr wun dau cieŋ ŋɔŋ ë mïrak piny loor nyan nya piny ku caar agäth thok mɛn adhuëŋ abï dɛɛt bɛ bei miäk. Naŋ piɔ̈n nyïïr Kenya piny, wun adut wun nyan ŋuëër wun jë thiaŋ ke lɛc, alë ke bï dhuɔɔr ka rial bïŋdia. Tiɛŋ tɛn ku ye tiɛŋ tɛn akuur wa. Tiɛŋ lɔ na Twin Production. Wär ma biöör ë pan ë yaŋ ma bɛ̈ɛ̈r ya tïŋ ma ba biɛɛc ke ye nɔɔk tur wa ɣet köc ayual ma thɔndït. Ajaŋ de koor ku rac yïn aye kuɛ̈r cieŋ piɛth en yïn kɔc loor kedhie. Wut ayual ë tim la tiŋ wën kum ë dangerous tui ke cïn atek thok akueŋ töŋ ayual. Wär ma biöör ë pan ë yaŋ ma bɛ̈ɛ̈r ya tïŋ ma ba biɛɛc ke ye nɔɔk tur wa ɣet köc ayual ma thɔndït. Ajaŋ de koor ku rac yïn aye kuɛ̈r cieŋ piɛth en yïn kɔc loor kedhie. Wut ayual ë tim la tiŋ wën kum ë dangerous tui ke cïn atek thok akueŋ töŋ ayual. Wär ma biöör ë pan ë yaŋ ma bɛ̈ɛ̈r ya tïŋ ma ba biɛɛc ke ye nɔɔk tur wa ɣet köc ayual ma thɔndït. Ajaŋ de koor ku rac yïn aye kuɛ̈r cieŋ piɛth en yïn kɔc loor kedhie. Wut ayual ë tim la tiŋ wën kum ë dangerous tui ke cïn atek thok akueŋ töŋ ayual awaran buɔt. Ayual acï röt piŋ në nyïïr ke ka wëŋ liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ŋɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Deŋ liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ŋɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Deŋ liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ŋɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Deŋ liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ŋɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Deŋ liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ŋɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Yali wä mu ayual, mu de, mu ayual, mu ri cï piɛth ku pan piɔ̈u ya mu bɛ̈n acï nïn në wël raan de. Ënga yɛn ayual nhiaar, ku kɔm ayual ayïn cak nɔm la wël ke cï raan tï lïïm ë nhiaar ayual ë pïrɔ̈k nɔm nhiaar ë col piny cï thäk. Aŋa dɔk wun ayual ma thɔ̈n wä cï ler jur kueec. Nhialic wä mu ayual wun ë mu ayual wun ë cïn piɛth ku pan piɔ̈u ya mu bɛ̈n acï nïn në wël raan de. Ënga yɛn ayual nhiaar, ku kɔm ayual ayïn cak nɔm la wël ke cï raan tï lïïm ë nhiaar ayual ë pïrɔ̈k nɔm nhiaar ë col piny cï thäk. Aŋa dɔk wun ayual ma thɔ̈n wä cï ler jur kueec. Wär ma biöör ë pan ë yaŋ ma bɛ̈ɛ̈r ya tïŋ ma ba biɛɛc ke ye nɔɔk tur wa ɣet köc ayual ma thɔndït. Ajaŋ de koor ku rac yïn aye kuɛ̈r cieŋ piɛth en yïn kɔc loor kedhie. Wut ayual ë tim la tiŋ wën kum ë dangerous tui ke cïn atek thok. Lon cäk looi ëkööl ke lon miɛt piɔ̈u. Rin kë ba kɔn lueel tɛ̈. Ca rin ke guɔ bɛ̈n bath bath rin miɛt piɔ̈u. Ka yök ke first time ëkööl kän mat kënë wek. Kööl Mother Day ɛn akën bɛ̈n. Yen awël jɛn bɛ̈n kiɛ kööl. Ku ke Nhialic në wïïr en cän ba bɛ̈n mat kënë wek. Nyïïr käckuɔ, nyïïr Barkadhɛl, aca ke muɔ̈ɔ̈th, ca ke raan tök, aca muɔ̈ɔ̈th. Nyïïr ke Tuic, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Nyïïr Buɔɔr, we ca ke muɔ̈ɔ̈th ye. Nyïïr kuan Apadaŋ ëbën, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ee miɛt piɔ̈u, ayï jam ënë cie la, ee röt cän cï piɔ̈u miɛt. Ka yök Nairobi tënë man, ɣok cï mat, ku bï ya family tök, ŋɛk nyan, ŋɛk nyan man. Acïn tek thok cï bɛ tɔ̈u man thiɔ̈k. Atek thok aliu. Cï man cän tïŋ ëköölë, acïn kë cɔl tek thok. Rinkï, ɛn ë cɔl Ayɔm Kadam. Ɛn ë nyan Apadaŋ, kuɛth ë tïŋ Ruweŋ, kuɛth nyan Ruweŋ. Kek ë rinka. Wek cï lec apɛi bï ɣöt, wɛ̈t kɛ̈ckua, acïn nɔm mäth keek, athiɛɛidun kënë week, cï we bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c wok tök ëköölë, ku kë cɔl cin tök, të cï en mat, en ŋa, awär cin ke thiëër, cän ka ye wok cie cin mat man thiɔ̈k kënë, cin ayï atɔ̈. Të kööl däŋ të len bɛ nyɔk looi en tääni, wo gurum kënë ayok wïc a gurum tök bɛ̈n ëmënë. Ku adik cän buk röt aa thiëëc, cï man tɔ̈ wo gurup yic ëbɛ̈n, buk röt aa muɔ̈ɔ̈th, kënë en kë alɛ wek ke thon thon tënë wek, we mïth, nyïïr kɛ̈ckua. Ku ja märkua, acïn märkua të thïn tënë ye, man tënë ye, ee nyïïr kɛ̈ckï. Ku ja wek, wek ke mïth kë ëbɛ̈n. Ë raan cï ŋɛɛŋ ke luel gal kënë ke raan thïn koor, kënë raan thïn kɔ̈k kënë dac wek yic. Ke yen wo cï ke muɔ̈th ënë bäny. Acak muɔ̈th wadhia. Yeah. Ee yen mïth akë kuai, yen ke first time ba bɛ̈n kënë kɔn ë piɔ̈u miɛt, rëër duɔ̈r rëër wek. Ɛn ë ya piny. Aya luel amuɔ̈th wɔ cin thïn ya. Buk ya cäŋ ke cïn tui ku goor, ku nyaar wën. Ku ya cäŋ apiɛth. Rin cië, ɛn ë cɔl Awur. Mat raan liɛɛr, ɛn nyan Makuac. Ee yen, wek cak muɔ̈th mïth akëc kuɔ, acïn këdït bï ya lueel de, ee buk ya mat tök ku tök ya ke buk ya looi. Cän wɔɔk aya yök wɔɔk, gurumda ë piɛth agɔl, ku na cïn unity, ë ka riääk, ë kënë atɔ̈ ya. So akɔɔr ku buk ya mat ë cin tök, buk tök ya luɔi. Ya, abï tɔ̈ ya, wek cak muɔ̈th wek mïth akëc kuɔ ni kën. Ku yak tɔ̈ në wɔ. Ya, acïn këdït ba lueel, amï thööc tɛ̈ɛ̈n. Ku kɔc diäär kan thɛɛr, ku ja diäär bï bɛ̈n ëköölë, ku loor. Yɛn të raan kuc yɛn, raan ë nyan Apadaŋ, aguɔt ku kɔn bï rɔt. Nyan Apadaŋ, bï Apadaŋ na bï rɔt, raan ë nyan Ŋɔk, Ŋɔk Lual Yɛk, Ŋɔk Malakal. Nyïn akacin. Na cï ku raan ku looi ke londa, ka piɛth ku la tueŋ ya. Acïn të ku thou wo tök. Bor, ku ja Ŋɔk, Padaŋ, ku ja Bor, ku Tut, ku Nyarweŋ, ku wek ku röt. Të wo thou. Ke lon kënë aca läŋ wek mïth akɛc ka ku lɔ dik. Ku lɔ tueŋ apiɛth acïn, you know. Peace, de ma wan cuk gɔl, acuk gɔl apiɛth ku aka bï thou jam. Acïn dït ba kuɛn, amï kuɛn tɛ̈n në bɛ̈ny, ku nɛ̈k ke wek. An bɛ̈n raan tui. Tui ka bɔ̈. Wek cak diäär ŋuan. Në man nyuc cï wɔ nyuc tënë thaman. Ee kë piɛth arëët. An, an bä lueel, an cɔl Athiëny Amos Ajak. An, a William Paya. Kɔc ka cɛn tënë kac nyin ë Tuic. Wek mïth ake cï nyuc tënë. Në kööl ë miɛt piɔ̈u. Celebration loi ku tënë. Ee këde Southern Sudan man, date 9. Wään bï panda bei bï yök wɔ freedom. Ee yen ka cuk looi në kööl wek mïth ake kuɔn. Ke miɛt piɔ̈u. Acan bï wɔ nyuc ciët ë ɣööt yen ka cï wɔ piɔ̈u mat. Buk bɛ̈n ëtënë, bï wɔ nïïm bɛ̈n ciët, ku wɔ ye Southern Sudanese. Wɔ nɔŋ yic Apadaŋ, wɔ nɔŋ yic Bor, wɔ nɔŋ yic Tuic, wɔ nɔŋ yic Bahr el Ghazal. Wɔ cï mat tënë wɔdhie. Ee kë piɛth arëët, ë mïth ake kuɔn. Ee miɛt kë piɛth arëët, celebration loi bɛ̈n köölë. Wɔ mit piɔ̈u në cuk wɔ wën ë ɣööc thok tueŋ, bï wɔ diɔ̈ɔ̈k në tënë ɣöt kënë yic. Wɔ mit piɔ̈u arëët. Kë cï nyan käi bɛ̈n bɛ̈n wek kɔc, bɛ̈n cïn wek diäär, wek diäär, wɔ thöŋ wɔdhie, tiŋ koor, tiŋ ŋuan, tiŋ dusi, wɔ thöŋ wɔdhie. Na cuk ya kɔc tënë, ke wɔ ye röt yök ku piŋ ku röt. Na cï luel aa kääc tënë, biɛɛrkë ku piɛŋkë tɔ̈ tueŋ, ke wɔ kääc wɔdhie. Ku duku kuc luui. Cï man wën cïn en lueel ë nyan käi, ku ye tiŋ thöŋ kënë kɔc kɔ̈k tɔ̈u, na wek tënë ɛn arɔ̈k wɔ yï dhöŋ man raan nɔm ama. Tën kɔc kɔ̈k tɔ̈ tïŋ. Ee yen ë tën kɔc kɔ̈k, kɔc kɔ̈k aa thöŋ ë ɣɛɛr. Ke ke piɛth arëët. Acan bï wɛ̈t bï lueel, bï lɔ kɔc piɔ̈ɔ̈th dhɛn kë bï lɔ loŋ piny. Bï loŋ piny ë karat. Na cï lɛ̈k wɔ mɛɛr adï, ku wɔ liep wɔ yic, ku tɛ̈ɛ̈u wɔ piɔ̈ɔ̈th piny, ku piŋku ke ye lueel. Kë ye jɔl ye wɛ̈t bï thaak yic, ku abuk puɔ̈l na de bï thiin lueel, ke piŋku ke lueel. Yen ka cï wɔ röt bï bɛ̈n. Cän ke cɔl duëër ë rɔt dɔc. Ku döm raan ë cie kërac. Ku piŋku piny. Yen ka bï wɔ la tueŋ. Kë cït kënë, ku cï looi ë kɔc thïn, ku ke bï yen thaak. Ku le tɛ̈ɛ̈u piny ke ŋiɛc kënë, ke cï kuc nɔm wɔ. Raan dɛ̈ tɔ̈ bara kënë piŋ ë cï piny. Ku man kɛ̈c wɔ tënë, akɔ̈k piny ya. Ku läŋ de wël, na nɔŋ kë cä tääu thïn, ke nyaai yïn mɛnhda. Ku bɛ̈i wɛ̈t piɛth, wɔ bï röt piny wɔdhie. Ënë ka kënë, ënë ke wɛ̈t ye kënë, ke ke ca dhiɛl, kërë wɛ̈t ë Tuic wën. Ku kërë wɛ̈t ë Tuic ënë ka kënë, acïn kë dït ku lueel amiɛt piɔ̈u ka bï wɔ tïŋ, du mïth adäŋ kuɔ. Wek cä ke leec ëbɛ̈n, wek kɔc tɔ̈ piny. Kɔc cï welcome, cï man kɔc cï mïth cï bɛ̈ɛ̈r, Salva Kiir kɔc bï aa liu nɔm ya. Acï thiin diɛ̈ cä la dhiɛɛr, ku pär ke ya ke ye raan. Ke cä ke lɛ̈k, wek kɔc cï tïŋ. wɔ Padaŋ, ke kak cïn kɔc juëc kɔ̈k bï lɛc cïn wɛ̈n kënë. Ke töŋ ke piɛth arëët. Ku yɛn acïn kë dït wën ba kuɛɛr, ka lɛc wën ba gäm wek kɔc cä kuɛɛr kënë cä looi, cä kɔc man dït bɛ̈n kuɛɛr kɔc ke Bor. Bï tek thok alë Bor aa këdï bam nɔm ë Bor cïn man ë yen bam nɔm ë ŋɔɔk. Ya, yɛn an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, wek cä ke leec arëët, shukran. Yen abï thuc nɔm thïn ë ka wël thïn ë bï rëër. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Lecku Nhialic. Ku ŋa piɔ̈u adiu mɛn ke paandu rek kun cï bɛ̈n ëtɛ̈n yïn. Ŋa piɔ̈u riɛk le. Yïn Nhialic ku Nhialic, ku ja gam Nhialic jɔn nin ëbën. Ayuk, wok jɔ ke muɔ̈ɔ̈th, wok jɔ ke leec ëbën. Ku ke Nhialic paan nhial buk dhoŋ lɛɛc, ee thaar ku cök en puɔ̈k, ku cï Nhialic acök buk cök en thaar. Ayuk, thoŋ kärë piŋ mun? Okay. Kan luel ke Nhialic ku leec, Nhialic raan puɔ̈c nïn yic, ku raan tɔ̈ coolë, ku röt piny bɛ cool yen. Yen Nhialic nɔm wan raan ëbën. Cie yen? Okay. Të bän bɛ̈n thïn riɛŋ yɛn cɔl Acol, Acol Kuëth. Acol Kuëth ë Meny Luaak, an ë nyan Apadaŋ, ku an tiŋ Apadaŋ. Cie yen? Ayuk, Mɔnyjäŋ, ke tɔ̈ wën ëmën Mɔnyjäŋ ëbɛ̈n, na kuɔŋ thok wodhie ëbɛ̈n, acïn raan lëu bï gɛɛr wël thok. Cɛn piŋ thok, piŋ thok wodhie ëbɛ̈n. Na wën raan ajam ëbɛ̈n an wën, ku kë mat wën nïïm ëbɛ̈n acïn raan cïn lueel mënduön. Cäk piŋ, na ka cɔl wën ku luel këde ku le nyuc. Wek mat rɛ̈ɛ̈r piny cäk piŋ ber wodhie ëbɛ̈n. Because Junubda, ënɔŋ de 10 years today. Wan aköl, ba lueel ka cɔl ke, ba cɔl today da wok dhie ëbɛ̈n. Because aköl a lueel ke cɔl today da. Cie yen, ku këda 10 years, ke cïn kë dhaŋ cï la bɛ piŋ yic. Panda kääc apiɛth, acïn raan cï bɛ guiɛth ŋɛk acï dhil nɔm riääk yic. Ku akën ke bɛ kat. Pan Junub, wok rɛ̈ɛ̈r, ko ye ŋa, ko ye Junubin, ko bï röt gam buk rëër tök, acï dhaŋ cï bɛ moc, ku acïn raan cï bɛ thou. Ayuk thɛɛr jiɛɛm ku bɛ̈n acɔl kë rɔt jɔt ku lueel, wok bï wok köölë, ke alamda lui ku celebrate. Cie yen? Këda 10 years. Ayuk jam ŋɛ̈r ëbɛ̈n, kɔc amit piɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n acïn raan cï piɔ̈ɔ̈th mit. Cie yen? Wan cï ɣɔn lui puc cï deet wan aköl, eh? Ee tök ëbɛ̈n, wan aköl ku wën acïn different. Ayuk ë yen, ee tök ɣɔn lui ku wodhie ëbɛ̈n. Ya jama, kë bï wo ɣɔ̈ŋ ni mathiina, acie cɔk bï bɛ̈n looi pan cɔl Kenya, ku acie ŋɔ, ee wɛ̈t ŋö pan wok acï piɛth. Ku cï pan nu nɔm, pan nu nɔm 10 years ago kënë, wok apiɔ̈u mɛn wodhie ëbɛ̈n. Ayuk pan de köl cin, 10 years coming, wala 20 years coming, pan abï cït pan Kenya. Kenya man ke pan, ke Kenya pan ke piɛth in Kenya, ee wacï ŋɔ, acï ŋïn dhaŋ moc. Wok ka da bas ke tɔŋ de ke cɔl Junub Sudan, ee tɔŋ nhiaar. Lakin ayök mathin tɔŋ acuk lɔ ku lui, acuk ɣɛny piny, apanda bï cït bei kɔ̈k. Ayï wöl cï lɔ riɛl abï ka lɔ Junub, kï lɛ̈u nɔm. Junub oyee! Cak tïŋ, thukul ë mïth gär mathin, ë mïth thïn ku guɛl. Abï lɔ Junub da, acïn kërë lec piny nɔm tɛ̈n, yïn raan cï dhiëëth piny nɔm, acïn kë riɛl tëdu. Cie yen? Almuhim piny acuɔl. Jam acä bï looi, kë bɛ̈ɛ̈r ku ayök, ke looi yɛn, Yen rɔt nyan kɔc raan ke muthawa kɔc kɔc jam ni ɛn raan dhil akäc. Lakin cïn bɛ̈n pandun cie ku pandun nɔm. Ni a raan dït go pandun nɔm. Acakɛ mɛnh cä dhiëth cɔl Nyariɛŋdït, bï kɔc mathin rɔŋ kë lueel, ke raan dït go kɔc nyïïn. Cak tïŋ? Almuhim, acïn kë bä lueel, group ë këde wodhie ëbɛ̈n, kɔc cɔl ëmɛn ade kɔc dït wook, kɔc de kɔc Korean. Rëër guɔ thek röt, tun thɛɛr cï kɔc jam, bï ŋɛk ŋɛk thek cïn atïŋ cäric. Taban ke thek kënë ke number one. Cï kɔc röt thek ka cïn ke cɔl ciɛɛŋ. Ciɛɛŋ ke ya thɛɛr bäk röt thek. Ku lë miäk lok bec mathin kɔc tɔ̈ wën wok cï röt ŋic wodhie ëbɛ̈n. La ku tïŋ raan ë cäric, acä bï luɔi madharau de, yïn ca ŋic yïn ë Bor. No. Wok cï röt ŋic man ku ke tök. Wok cam lɔŋ tök, ku dek piu lɔŋ tök, ku be ku riëc man rëëu de wodhie ëbɛ̈n, ko ye ŋa, ko ye Mɔnyjäŋ. Acïn Bor, acïn Apadaŋ, acïn munu, wok ee Jiëŋ töŋ ëbɛ̈n wodhie, wok cï ke geer thok. Taban ca jam du mït apɛi. Shukran lekum, Nhialic ke week. Raan ë dhuk, dhuk pande be salama. Ku yïn Acol, yïn ca leec apɛi tëde, because gurum ke yïn luën create wan. Bï a luel ë gɔl ku Mother Day wään kɔc wok en. Ku acuk ɣet ëmën wok bɛ̈n, na këdäŋ, na July da wok buk aa looi. Taban group ë këda, raan cie nhiaar, bï lɔ group yic, ke ɣer piɔ̈u, ke këdɛn tɔ̈u yen ë nyääŋ ŋöde, ku bï lɔŋ tɔ̈u Jiëëŋ thïn, bï bɛ̈n tïŋ. Taban yïn raan bï bɛ̈n rac kɔc nyin, yïn raan bɛ̈n tïŋ yïn ŋɛk, yïn rac raan nyin. Lakin cï tɔ̈u yïn guöp cï nyääŋ kuaŋ yïn kɔc cin, ku bɛ̈n kɔc nïïm tueŋ, ku luel ku luel, yïn ë dïk raan nyin. Cak tïŋ, ke cɔl athɛɛk tëde, dïk duɔ̈n cïn wai cuɔt tɛ̈n, kumic. Ku tit man kuc bei, ku bï khalas, yïn, ɣok cï bɛ kɛ̈k yïn. Ke wun thɛɛr, ɣok cï lɔ jur nɔm. Wun thɛɛr, ke ɣok acï këdäŋ. Yïn ada nhiam. Lakin dhaman ë ɣok dak, ama lëu. Ye ye, jam de thok tɛ̈n. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr, we cak muɔ̈th rin ë wun ku wäär ku jɔl jël. We cak muɔ̈th, muɔ̈th ë thar bɛ thïn, we cak muɔ̈th rin ë wun. Nhialic en wek ëtɛ̈n, cak wo piny thok bäk bɛ̈n. We ya col bï pal ayum bï ya. Ee yen acïn kë bä lueel. Kë tök en yen ë miɛt piɔ̈u. Gurum kan acie gurum deŋ ëthok. Acïn Tuïc, ku acïn Bor, ku acïn Duk, ku acïn Apadaŋ, ku acïn Barkadhal. Gurum dan ee gurum piɛth arëët, aye wo piɛth, aye wo piɛth miɛt. Wën aca lueel an, headache arëët, kan cï bï jam. Lakin nyin cï ɛn puɔth ëmën, ee nyin ëbɛ̈n, acol ɛn alɔ bɛ̈ny acol cök. Bɛ̈ny acï kuany wään wek kɔc kɔ̈k. Na ne kɔc ke kën bɛ̈n wään, ke wo cï bänyda cï ku kuany. Kööl wään bɛ̈ny. Because ke yen ë bäny yen ye kuany. Ee cän bï kɔc ke cï kuany, ku bï ŋɛk bï lɔnde bï ya ŋic. Yen ke yen ë bäny kuany, ku na rɛ̈ɛ̈r kɔc ëbɛ̈n piny, ke ka cï raan looi ajuɛɛr. So, acïn kë dït lë ba lueel wek mïth akäckuɔ. Kë tök kenë wook ee riëëu en kɔc ku tääu tueŋ. Ku kööl cït köölë, ee kööl piɛth arëët. Na nɛŋ kööl däŋdan kök ë käk juëc ye ke looi, ke yen aŋuän bï wo thok adɔk. Lakin kööl dan, ee kööl piɛth acol kuɔ̈c, an Awulian. An Pathek. Kuany thiak Awulian, Payam. Pandi. So ke ka ye rin. Acïn kë kɛ̈k lë ba lueel, ama kɔc kɛ̈k rin ke wun ku wäär ku jɔŋ. Junub Sudan oyee! Junub Sudan oyee! Junub Sudan oyee! South Sudanese ladies oyee! South Sudanese ladies oyee! Junubin, kar kɔ̈k Junubin, diäär ke Junubin, kar ke tɔŋ Jiëŋ. Diäär ke Junubin cak piɔ̈n bï dɛ köölë? Okay, ee yen, ya jamana, ke tɔ̈ ke piɛth ë köölë. Cak ke mɔ̈l rin ku wun ku waa ku jɔŋdï la yic. Guys, cak ke mɔ̈l rin ku wun ku waa ku jɔŋdï la yic. Yeah. Ku jɔl a wek thiëc, cak ke mɔ̈l rin thiëc. I hope cïn kë ba lueel apɛi, ku ke miɛt piɔ̈u, cïn kë pɛi lɔŋ wo. Taban miɛt piɔ̈u, acïn tɔ̈ kë jɔk dït lueel. Cuar Junub Sudan ku thiëc ŋicku. Ade kɔc ŋic cuar Junub Life Day, ku mïth kor wään pac bɛ̈n ciëën akuckï, lakin ke piŋ ë däŋ. Ayok ke köölë cï ke piɔ̈ɔ̈th. Na cï Nhialic ë paan nhial, ku run ke 10 ke independent paan Junub Sudan. Acuk lɔ buk dëër ke Nhialic paan nhial cɔl Nhialic ë kööl kënë. So ka yök töŋ ke piɛth kënë, acuk Nhialic dhɔ̈l aba lɛɛc. Ku abï buk a lɔ̈ŋ ë däŋ, bï raan lɔ̈ŋ kɛn tɔ̈ɔ̈n thïn, ku bï a lɔ̈ŋ ë piɔ̈u, bï paan Junub Sudan bï ya tääu lɔ̈ŋ dei. Na ye lɔ̈ŋ wundu, abuk dei kït na määr paan Junub Sudan. Rëërda rëëu kɛny acuk nhiaar. Kë cɔl paan yï kɔc, acïn kë thöŋ ke yen. So abï buk a lɔ̈ŋ, buk kɔc dhuk paan Junub Sudan. Paan Junub Sudan de kɔc tɔ̈ tënë kek abɛɛr. Cï wärken jäl, rin kë tiɔm Junub ë kööl kënë. Kɔn ka kënë ŋɛckï, paan Junub cï man cä kɛn tïŋ, alë wën cï tääu kënë, ku jɔl alë wën cï tääu kënë nhial kënë, kënë ku riëëu ku kööl kënë, cï nɔm pɛi riëëu ku, cän kë cɔl walë paan nu riëëu kënë tɔ̈ këdï. Jesh al Ahmar en ka bï peace nɔŋ wɔɔk në nyin ëköölë, ë cï ben rɔt tɔŋ, tɔŋ acï näl, wa cï cin thok. Tɔŋ acï riääk në wa cin, go peace bä looi fi Nairobi tënë, fi Naivasha tënë ka looi peace, wa cï ke yen paan wa cï nïn la. Ka cï röt ruɔɔc man jiɛɛm wɔɔk, ayuk lueel päl keek, päl keek Nhialic. Ku markë, ku Jesh al Ahmar, wën thii, but ba na dan lon cakë looi të lon cï run lon ɣɔn looi röt kï. Ayuku lueel markë. Matkë wecin, wek abï pan Junub Sudan tï wek abë muɔ̈th nhial. Kë cɔl tik yen ke peace bɛ̈ɛ̈i në piny nɔm. SPLA wayee. Wayee. Kë cɔl tik yen ke baai cä piɛth. Na mɛ̈thku piɔ̈ɔ̈th, ku wa ye diäär, ye mɛnh thiin koor, ye tiŋ thiin koor, ye nyan thiin koor, ku yuk röt piŋ. Kë paandan tï adhut tëde. Kë paandan tï adhut tëde, ku wa Junub Sudan. Wɔ cï ke yen nɔm lääu, ku anɔŋ ka thii cï röt wuɔ̈c, ka thii cï röt wuɔ̈c, acï lueel bäl kek zaman dïït. Lakin bäkï märkë, bäkï märku, ku tök aa mat. Cï man Junub Sudan nɔŋ gabail biic, ku gabail biic kek aa tɔ̈ tënë man në wɔ yiic. Gabail ke Junub Sudan ëbɛ̈n aa tɔ̈ tënë. Ke piɔ̈nduɔ̈n ka cï wɔ ca mat wacin, luɔikï 9 July në ye kööl cït ëköölë. Kë ca ye ca luɔi ke kööl yom al-Ahad, aa dhuruf ke të bei. Wën cakë looi date 9 cï man mïth ake kuɔn wäär looi yen fi Junub Sudan. Lakin acïn yom rac. Yom ëbɛ̈n ee yomda. Hatta lou looi miäk kööl kɔc kɔ̈k ku looi miäk tï, ke miɛt piɔ̈nda. Wai piɔ̈ɔ̈th dhiau, ku na tï ku alam kënë, wai piɔ̈ɔ̈th miɛt. Lanu yï ke në wɔɔk. Alam kënë, akɔɔr ku buk ya riëëu. Ana yï käi, ye piny käi, hatta lou tɔ̈ fi Uganda or tɔ̈ fi Nairobi tënë, wɛ̈r alamdan kënë aben wä riëëu. Lanu paanda nɔŋ ka juëc, paanda ye baai. Ayuk röt, ye röt piŋ cï man yï wä röt piŋ tënë, ka cïn ke ya yök ke nuɛn. An acï piɔ̈u miɛt arëët, në kääc kääc jɛn ëtënë. Ku ka wɛ̈t duɔ̈n ka jal kääc. Cï wek, cï jal lueel yök la kɔɔr, ku ba cäk bɛ̈n. Lakin wek, kë yak jam, wɛ̈t ke ku ba tueŋ ke wenïïm. Wala jal arëët, aka nɔŋ wenïïm mɔ̈th thïn. Hello, yïn Thuc. Amen. Ladies, hi ladies, buk. Wek ca kën yen, maktab duɔ̈n aca yen jadid ke diɛɛr. Maktab duɔ̈n aca yen jadid ke diɛɛr, wan bï yɔ lë wan, counter, namba de ka. Ke ca tääu në maktam duɔ̈n yic, abï Nhialic abï juak yic. Amen. Ɛn abï kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, our guest of honor cï jam, wël ke cï tïŋ, cï dhiök thok 2000 Kenya shilling. Aha, kɔc ka juɛɛr. Na, ŋa wën, ŋa cï bɛ jäl? An cï jäl. Ajakuradun jumai. Ajakuradun jumai. Ajakuradun jumai. Ɣɔn moyen Garbino ë yam ë Gɛrɛŋ, Gɛrɛŋ ë ma. Kuɔi kë bï mai looi tɔŋ ë ku leer arɔk, kë du kɔn puɔ̈n jon bɛ̈ny aman jur, aman jur jur maram. Ɣɔn moyen Garbino ë yam ë Gɛrɛŋ, Gɛrɛŋ ë ma. Kuɔi kë bï mai looi tɔŋ ë ku leer Salva, kë du kɔn puɔ̈n jon bɛ̈ny aman jur, aman jur jur maram. Ka ke jam ka niru kɔriɔ, niru kɔriɔ ku ŋɔr ŋɔr. Bɛ̈ny jam riɛɛr ka thun, ni nyi tɔŋ zanzan wan. Piny da ku bɔk ku tön nor, ku yök kec ku wan piny ku döŋ jiëŋ, kuɛr Junub. Ka ke jam ka niru kɔriɔ, niru kɔriɔ ku ŋɔr ŋɔr. Bɛ̈ny jam riɛɛr ka thun, ni nyi tɔŋ zanzan wan. Piny da ku bɔk ku tön nor, ku yök kec ku wan piny ku döŋ jiëŋ, kuɛr Junub. Ka ke jam ka niru kɔriɔ, niru kɔriɔ ku ŋɔr ŋɔr. Bɛ̈ny jam riɛɛr ka thun, ni nyi tɔŋ zanzan wan. Piny da ku bɔk ku tön nor, ku yök kec ku wan piny ku döŋ jiëŋ, kuɛr Junub. Wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, baai, kë tɔŋ lɔŋ baai, muɔr muɔr, ku la tueŋ pïïr de baai, ku la tueŋ pïïr de baai, wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, baai, kë tɔŋ lɔŋ baai, muɔr muɔr, ku la tueŋ pïïr de baai, ku la tueŋ pïïr de baai, wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, baai, kë tɔŋ lɔŋ baai, muɔr muɔr, ku la tueŋ pïïr de baai, ku la tueŋ pïïr de baai, wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, baai, kë tɔŋ lɔŋ baai, muɔr muɔr, ku la tueŋ pïïr de baai, ku la tueŋ pïïr de baai, wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, wɛ̈t bɔ̈ thïn pan kë jiɛɛm, baai, kë tɔŋ lɔŋ baai, muɔr muɔr, ku la tueŋ pïïr de baai, ku la tueŋ pïïr de baai. Niru kɔriɔ, niru kɔriɔ ku ŋɔr ŋɔr. Bɛ̈ny jam riɛɛr ka thun, ni nyi tɔŋ zanzan wan. Piny da ku bɔk ku tön nor, ku yök kec ku wan piny ku döŋ jiëŋ, kuɛr Junub. Ka ke jam ka niru kɔriɔ, niru kɔriɔ ku ŋɔr ŋɔr. Bɛ̈ny jam riɛɛr ka thun, ni nyi tɔŋ zanzan wan. Piny da ku bɔk ku tön nor, ku yök kec ku wan piny ku döŋ jiëŋ, kuɛr Junub. Ka ke jam ka niru kɔriɔ, niru kɔriɔ ku ŋɔr ŋɔr. Bɛ̈ny jam riɛɛr ka thun, ni nyi tɔŋ zanzan wan. Piny da ku bɔk ku tön nor, ku yök kec ku wan piny ku döŋ jiëŋ. Ajakuradun jumai. Ajakuradun jumai. Ajakuradun jumai. Ɣɔn moyen Garbino ë yam ë Gɛrɛŋ, Gɛrɛŋ ë ma. Kuɔi kë bï mai looi tɔŋ ë ku leer arɔk, kë du kɔn puɔ̈n jon bɛ̈ny aman jur, aman jur jur maram. Ɣɔn moyen Garbino ë yam ë Gɛrɛŋ, Gɛrɛŋ ë ma. Kuɔi kë bï mai looi tɔŋ ë ku leer Salva, kë du kɔn puɔ̈n jon bɛ̈ny aman jur, aman jur jur maram. Ka ke jam ka niru kɔriɔ, niru kɔriɔ ku ŋɔr ŋɔr. Bɛ̈ny jam riɛɛr ka thun, ni nyi tɔŋ zanzan wan. Piny da ku bɔk ku tön nor, ku yök kec ku wan piny ku döŋ jiëŋ, kuɛr Junub. Ka ke jam ka niru kɔriɔ, niru kɔriɔ ku ŋɔr ŋɔr. Bɛ̈ny jam riɛɛr ka thun, ni nyi tɔŋ zanzan wan. Piny da ku bɔk ku tön nor, ku yök kec ku wan piny ku döŋ jiëŋ, kuɛr Junub. Ka ke jam ka niru kɔriɔ, niru jiɛɛm.